Amahoro neza, ni ikaze muri ano makuru aterekana ingene ikirere kizoba kimeze kuri uno wa kane, igenekerezo rya 23 Mukakaro, umwaka w'2026. Mu gitondo hitezwe ikirere kirimwo izuba n'ibicu bike bike mu gihugu cose. Ahazoba hakanye gusumba ahandi ni Igitega, aho ibipimo vy'ubushuhe bizoba biri kuri dogere celsius 13. Ku muhingamo naho haritezwe imvura hacemwo n'ibihe vy'izuba mu bice vya Bururi na Rumonge mu ntara ya Burunga, hamwe n'Ibubanza mu ntara ya Bujumbura. Mu bindi bice bisigaye vy'igihugu hakaba hitezwe ikirere kirimwo izuba n'ibicu bike bike. Ahazoba hashushe gusumba ahandi naho ni mu Cibitoke mu ntara ya Bujumbura, aho ibipimo vy'ubushuhe bizoba biri kuri dogere celsius 33. Mu gitondo hitezwe ko izuba rizoseruka igihe c'isaha 12:50 rirenge igihe c'isaha 11:08 z'umugoroba. Amakuru aterekanya ikirere mwateguriwe n'ikigo Ijebu agarukiye hano. Mwakoze cane kuyakurikirana.